Koj puas ua dab tsi os ob hnub no na? Npawg Tooj, koj tuaj los? Ob hnub no kuv nyob hauv tsev xwb os. Npawg Nuj Nplhaib, yog koj tsis ua dab tsi ces wb sib yaum mus tham hluas nkauj puag tom ntuj sua teb tom tog. Los, hnub i npawg Tub neb twb mus, neb puas laib hluas nkauj tham mas? Npawg Nuj Nplhaib, txawm yog tau tham thiaj tuaj yaum koj no los mas, koj tsis paub hais tias npawg Tub mus mas, mus pom Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm mas zoo zoo nkauj cuag li li os npawg Nuj Nplhaib. Es koj puas kam wb mus tham na yuav? Ntuj, npawg Nuj Nplhaib, koj tsis paub mas, Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm mas zoo nkauj tiag tiag li. Ntsia kiag sab pem tuaj los zoo, ntsia kiag sab tod tuaj los zoo, ho yog npawg Nuj Nplhaib ntsia sab twg tuaj los yeej zoo tag li os. Los es puas muaj tseeb npaum ko mas? Yog hais tias muaj tseeb npaum ko ces kuv npaj tau ces wb kuj mus xwb as npawg Tooj. Npawg Nuj Nplhaib, yog tsis muaj tseeb npaum no ces kuv yeej tsis hais npaum li no li mas. Thaum twg kuv hais npaum no ces yeej muaj tseeb xwb mas, es koj cia li npaj wb mus na. Aw, ua li ntawd mas npawg Tooj, yog tias muaj npaum ko ces kuv npaj wb mam mus. Npawg Tooj, tuaj txog teb chaws no mas cas kho siab kawg thiab, me hav zoov me qhaus mas ntau kawg thiab, me kab me noog mas quaj zom pes zaws no xwb yom npawg Tooj yom. Npawg Nuj Nplhaib, hnub i npawg Tub tuaj, tuaj txog qhov no kuv tseem hais rau npawg Tub tias teb rau kom rov qab tsam muaj tsov no, es kav liam pais os. Ob, npawg Tooj, cas zoo nkaus li deb ua luaj li as, tsis txog txog lawv lub zos li mas. Npawg Nuj Nplhaib, twb yuav txog, nyob tim lawv lub roob siab siab koj sab nraud xwb os, kav tsij mus, twb yuav txog lawm, ua siab ntev os. Ob, npawg Tooj, deb dhau li os, yog yuav txog ces mus tsuag tsuag thiaj li txog. Ob, npawg Nuj Nplhaib, zoo li hluas nkauj hais kwv txhiaj nrad sub as. Ob, zoo li yog sub as yom npawg Tooj. Luag tej ib txwm cav hais tias Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm txawj txawj hais kwv txhiaj no lauj, tsam ib ntsis lam yog ntxawm ne. Ob, npawg Tooj, koj nyob twg ntawm no tos kuv na, kuv mus xyuas seb puas yog ntxawm tso. Ob, npawg Nuj Nplhaib, yog mus ces tsuag tsuag los, txhob mus ntev ntev, kuv laj laj nyob no tos koj hos. Aw, ua li ntawd mas kav tsij nyob twj ywm no tos kuv, kuv mus saib kiag seb puas yog ntxawm xwb os. Es nyob twj ywm no na. Nplhaib zaj nyob ntuj suav mus tuam teb tom ub ib leeg li txawm qeej es tshuab zos tas rab me qees laj li zis ib cuam dab nti yim puag taub es nrov dej dus daws rau nej sab me ntuj suav los teb. Cas koj txawj hais kwv txhiaj luaj na? Es koj puas yog xeev laus Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm na? Ua cas nej yuav txawj hais kwv txhiaj luaj li os? Leej nus, koj yog leej twg koj ho nug kuv li ko na? Kuv es twb tsis niam txawj hais kwv txhiaj thiab os. Kuv es kho kho siab lam hais xwb os. Thiab koj ho yog leej twg na leej nus? Koj ho tuaj qhov twg tuaj thiab os? Kuv ces tseem yog Nuj Nplhaib mas, kuv tuaj puag tom ntuj sua teb tom peg tuaj. Es leej muam, koj twb tsis tau teb kuv ne. Yog mas leej nus, kuv yeej yog Hmoob sib ntxhais nkauj ntxawm kawg os. Nuj Nplhaib, koj twb tuaj txog no ib zaug lawm ces Wb mus tom peb tsev mus saib peb tsev tso. Pais ces pais xwb mas. Ub, Nuj Nplhaib txawj tshuab qeej kawg yom. Au, neb tuaj los ob tug phooj ywg? Aw, wb tuaj kawg Nuj Nplhaib. Nuj Nplhaib, koj mas txawj tshuab qeej tshaj plaws li os. Hu yog ob tug phooj ywg twb tsis txawj thiab os, lam tshuab xwb os. Nuj Nplhaib, lub hli xiab tom ntej no txiv xeev laus lawv yuav tsa hauv toj no lauj. Yog hais tias leej twg yog tus yeej zaug ib ces xeev laus yuav muab txiv xeev laus rab qeej nyiaj rau leej twg no lauj. Os, muaj li ntawd thiab los ob tug phooj ywg? Es yog li ntawd txiv xeev laus lawv yuav tsa hauv toj rau hnub twg mas? Ub, txiv xeev laus lawv hais tias lub hli xiab 15 tom ntej no ces lawv yuav tsa hauv toj no lauj. Lawv yuav caw tag nrho cov tub txawj qeej tuaj tshuab qeej thiab taug hlua no. Yog hais tias leej twg yog tus tau zaug ib ces txiv xeev laus muab txiv xeev laus rab qeej nyiaj rau no. Ua tsaug ob tug phooj ywg uas neb tseem qhia rau kuv thiab os.